Pada suatu hari di sebuah kelas ada 3 orang anak yang sedang membicarakan kehebatan ayahnya masing-masing. Budi bilang, "Kalian tahu nggak kalau bapak saya hebat? Bapak saya kan seorang menteri, jadi kemana-mana selalu diikutin sama wartawan." Tony berkata, masih kalah hebat sama bapak saya dong, yang jadi bintang film, jadi kemana-mana sering dimintain tanda tangan. Bambang langsung berkata, tidak mau kalah. Apalagi dengan bapak saya, lebih hebat lagi dia, kemana-mana dikerubutin sama cewek. Budi dan Tono bertanya, "Loh, emangnya bapakmu kerja di mana?" Bambang menjawab, "Jualan BH di Tanah Abang."